te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Faamalo le onosai i le paia o le Maota. E faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao ua maea saunoa le sui usufono mo Faleata 1. Ia, o le avanoa lenei mo se isi sui usufono e fia saunoa i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, e matau atu o lea e tulai mai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia, a ua maea ona e saunoa i le tatou... Ia se i tuu atu po o le a se mea e te finagalo i ai. O le a se... Faanoinoi atu se i avatu si au tamai mataupu a o nofo pea i lalo e pei ona e faataga mai ai au. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faamalo i le taitaiina o le tatou Fono. Ia faafetai foi i le tausiga ua tautasami sui usufono o le Maota. Faamalo le tapena i le Matagaluega. Pau lava lea o le mea sa ou fia tulai atu ai, i le saunoaga atoa a le Afioga i le Palemia sa tali mai ai i sui usufono foi o le Vaega nei, e agai tonu mai lava i le vaega lenei e faatupu vevesi. Ua uma foi ona ou talanoa atu, o lea matou te taumafai lava e faatoafilemu le tatou fefaasoaaiga o finagalo i totonu o le Maota. Na o le pau lava lea o le mea ou te fia faamanatu, o a mataupu matou te lagona o matou o le Itu Agai e laga, ia ma o lea foi ua taoto o lena ua faafofoga le Maota, o lea ua molia au e le Afioga i le Palemia faapea foi ma le Minisita o Aoga. E taua tele ia te au moliaga ia, ma ou te faafetai foi ua molia e le Palemia au nei faapea foi ma le Minisita o Aoga, o le a matua ou faamalamalamaina ai le agaga tonu o le Vaega lenei. E leai se agaga ia i matou e faavevesi le tatou Malo, ae i ai mataupu e tatau ona faaalia ai le matou foi taofi. E pei la o le mataupu lea tatou te talanoaina i le va ma le IMF. Ua uma ona faaali so matou taofi, e pule lava le Malo, e pule lava le Malo i le mea e fai. E ala ona matou tautaulemau, ona o mea ua tutupu i le tatou Malo i le ova i le 40 tausaga talu ai, a o lea ou te saofai ai i totonu. O lona uiga la, o le fesoasoani i le Malo ina ne i te i ua faaletonu le tulaga tau tupe, a ua tatou faia se iuga e ono toe tupu ai le mea na tupu ia Samoa na ona tupu muamua. O le matou la lena tuualalo, ae pule lava le Malo. O le isi mea e faigata ia matou, leaga ua uma ona faalauiloa e le Palemia ma le Minisita o Tupe i le la malaga lea na alu i Hong Kong. Ua uma la le matou tilotilo i ai i le faasalalau maiga, le agaga moni o le a faatu le a ma le a, o le a faatu mea ia o cryptocurrency ma mea faapena, ia lea na faasalalau mai. E pei la o le agaga lena o lea matou te faatautaulemau atu ai, ae leai se isi agaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lea lava e matau mai, uma atoa le saunoaga ou nofonofo pe tatau ona fai sau tala, ae tatau ona silafia e le atunuu lea ua taoto le moliaga o au e le Afioga i le Palemia, o i ina la o le a faamatala uma ai mea uma. Ia ona… ae pau lava lena o si au… Ae faamalo tele atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le taitaiina foi o le tatou Fono lea sa e matau mai, saunoa lava le Palemia ae ou nofonofo lava i i ma ou faalogologo. Ia manuia tele le tatou Fono. Ia, malo faafetai. Ia, o lea e matau atu lava ma le totoa le Nofoa i tulaga ia. E i ai foi le agaga ia te au nei, ia o lea sa saunoa le Palemia i tulaga ia, e manatu lava, pei lava ona ou fai atu, tatou te tautu lava i le filemu o le tatou Maota. Ae o le vaega ua oo i ai le saunoaga a lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai i mataupu i le lua va ma le Afioga i le Taitai o le Malo, ia o le a lafo atu. Ae pei lava ona ou fai atu, o le tautaulemau lava i le tulaga lea o le faaaogaina lava o ualesi faasalalau i fafo atu o le Palemene, pei o i ina lea e sosolo atu i ai le tautaulemau a le Nofoa. O le ala foi lea o lou faafofoga mai i le aso ananafi o avatu faafautuaga e le Nofoa, leaga e le ese lou finagalo, e le ese oe i lou afio mai i lou nofoa, le ese oe lea e faaaogaina mai le mila lea i tua. O le uiga lea o lau tautaulemau ma ou fesoasoani atu i le tulaga lena. Ana faapea o le upu moni tautino, ana ua taofi le vaega lena pei ona taofi foi e le Palemia ma au o le Fofoga Fetalai lea tou te silasila ou te le alu i luga o se… atonu ai ua manuia ma filemu le tatou Maota. A o le vaega ua e taua i tulaga tau faamasinoga, ia, e liolio foi i le tulaga o la ua oo i ai le galuega a le la vaega latou, o le isi mauga i itu faafetauagai o le tatou faigamalo. Ae faamalo i lou finagalo faaalia. Ia o timaiga lava mo tatou, a o le agaga lena, o le agaga lena o lea ua saunoa atu ai le Palemia, o le faaaogaina lava o ualesi faasalalau, ia e sau ai le osofaiga ma le vaega lena. Ae i lou lava agaga latou i le tausiga o le tatou Palemene, ana ua taofi lo tatou faaaogaina o ualesi faasalalau, e i ai le agaga ua filemu le tatou Maota, leaga ua ese lenei vaega, ese le vaega o le lalolagi ua tatou oo i ai. O la aso, tasi lava le alaleo e avatu ai le fonotaga a le tatou atunuu. A o lenei vaitau, tulou lava le gagana, ua faatautu le tamaitiiti 14 tausaga ma le tagata ma le isi fuaiupu o le nuu, ae lalafi i tua o page la e lalafi mai ai. Ae i ai le agaga o lo o ia i tatou lava le vaega e faafilemu ai le Maota lenei. Ae faafetai i lou finagalo faaalia. Ae lafo maia lou faatuatuaga e te atumatagi ai i le 40 tausaga o i ai. Sa folasia e le Afioga i le Palemia, ua oo foi i le taimi o lea foi vaega e tautua le Malo, ese foi a latou faiga faavae tau. Pau lava le agaga e pei foi ona e tautu i ai ma e finagalo i ai, aua ne i fao le vaa o Samoa. Ave le faatuatuaga i lea vaega ua tusiaao i ai Samoa aua le tausiga o le tatou atunuu, itiiti pe tele, tatou faatuatua i le Atua. Ia, o le timaiga mai foi lena e folau ai le sa o le taitaiga a le Taitai o le Malo ma lea vaega ua taitaia le atunuu, fai se ai lena mo Samoa, a ia tatou tausi le filemu. O le pai atu lea o le Nofoa i lenei vaega ua oo i ai le saunoaga a lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia lea foi ua faafofoga mai le Taitai o le Malo, ae tatou faagasolo i luma, tatou ta i luma pei o le fautuaga a Taitai o Ekalesia. Lau Afioga i le Fofoga Tulai mai Fetalai, lau Afioga i le Palemia. Faafetai mo le avanoa. Atonu o le itula lenei lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua tatou taunuu ai i le mataupu lenei. Ma e faafetai lava i le tatala mai o lau tofa e faaaluloa le saunoaga a le Afioga i le Tupufia ia Opapa ia Faumuina, ina ia talanoa le mataupu lenei. E le o toe na ma se laina lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua matua vevesi lava le tatou atunuu ona o mea nei o felauaiga o upu ma faamatalaga. O lea foi ua e saunoa. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o la e tapuai Samoa. O ai e filemu ai le atunuu? O tatou. E le taotaomia lo outou finagalo faaalia. A lea e avanoa le tatou Maota tatou te faalee ai. O lea foi e avanoa la outou aiatatau i luga o upega tafailagi. Pau lava lea o le matou talosaga, se fuafua mai o lea e fuafua atu. Leaga e ese le faaaliga o finagalo o manatu ma lagona, ese la le sausau lea ua matua ova ai lava le le migao mai ia matou. Lau le gaoi, lau le pepelo, lau le loka o le Palemia. O a ia upu faapea? E le o i ina ea lea matou te talosaga atu ai ua lava lea? Tatou e filemu ai le atunuu. A lea lava tou te tausili o le faaaliga o lo outou finagalo o la outou aiatatau, e ese le faaaliga o le finagalo, ese le faaoloataua, ese le taufaaleaga. Lea la e taumafai atu nei e fofo. E le i lava lea mo tatou? Ia lea foi ua e toe saunoa mai i le malaga a le Minisita o Tupe i Hong Kong. Na fesili Fiame i le sui na taua, e i ai ni faamaumauga? O le a le tali na aumai? E leai se mea. Ia a o lea lava e laulau mai pea ma laulau mai pea. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, atonu o le taeao lenei matou te tatalo atu ua lava ai i. Tuilaepa ua e iloa auala ia Samoa, ua e iloa foi au galuega na fai mo le atunuu, e le lilo i le lagi mea uma na fai. Ae o le a si a matou taimi? O le a lau upu sa e tulai ai i le 26 tausaga e avea ma Palemia, le faatoa 10 masina o lou Palemia, a o le a le mea lea e lau? O le a le faafofoga a le atunuu i le lalau pea o lou faatauvaa ma lou le amiotonu ma lou leaga ma lou gaoi ma lou pepelo? Tagi lava le fatu ma le eleele, leaga o la e manua uma ou aiga, manua lou itumalo, manua uma ou faasinomaga. A o le a ea la tatala o le a fai atu? Tasi lava la le mea e sulu i ai, o le sulu o le faamasinoga. O le a le mea lea ua i ai? Faamaonia contempt of court, faamaonia contempt of parliament, ia lea foi ua toe faaopoopo atu ma nisi o moliaga. Talu le a? Talu lava lou le onosai mai i le mea lea e taumafai atu. Se ae tumu le ava ma le faaaloalo. E silafia e le Atua le faaaloalo i lau Afioga. Aisea? Na tatou nutimea faatasi. O le a le mea na i ai? 26 tausaga o e tulai i le Malo, o fea? Sa lalago ma le fatu atoa. A o le a le mea lea e tulai mai i le taimi lenei o lea faatoa ta tulai? A o le a le mea lea e fai? O le faataitaiga lena e fai i le isi Palemia lea e sosoo i le atunuu, o le lalau o le le iloa fai se mea ma le le faamaoni. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afai ua talanoa le mataupu i le aso, tatou o la i le ute ia aua ne i toe tupu taeao. I uma atu foi le tatou fono lenei, e amata loa foi lea. Oka, se o lea lava e folo le oona o mea ia e alu. Ae tatalo atu, tatalo atu i lau Afioga i le alo o Malietoa, Tuilaepa Sailele Malielegaoi Aiono Malielegaoi, ia outou finagalo malilie, tatou faia se amataga fou pe a faapea o lea. Tatou tuli i luma le ai, aua o ai e maopoopo ai ma filemu Samoa? O tatou. Ia saunoa foi lena itu, o ai na e pito i sili lona agaga leaga mai? O outou aiga ma outou tagata. A o faafofoga mai o matou aiga ma e lagolago uma le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea ua avatu lau talosaga lenei i totonu o le Palemene. Malilie outou uma o lagolago le Vaega Faaupufai, lea ua outou faafofoga mai i le taeao lenei, taofi mea nei, ia outou finagalo malilie, tausi le filemu o Samoa e amata atu i le aso. O le tatalo lena. Afai o i e maua ai le filemu o Samoa, tatou fai le auala e filemu ai. Tatalo atu ma le agaga faaaloalo, o e uma o lagolago i le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ou te tatalo atu, faamolemole faafilemu Samoa. E faapena foi le matou tatalo atu i lena itu, amatamea mai i ina, lea ua matou amatamea, tatou faafilemu Samoa. O le matou tatalo lea ma le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai. Ia e manatu, manatu le Nofoa o le a faamuta i i lea mataupu. E pei lava ona ou fai atu ma ou soso atu, o le lalolagi lea ua tatou i ai, tulou ne i faatama le gagana a le Fofoga Fetalai, ou te faaupua lava au ia o le button generations. Na ona oomi lava o le faamau, vevesi loa. A o le tatalo foi lena a le Nofoa, alofagia taitai o le tatou atunuu, o tatou uma lava o taitai. Manusina taiala vaa tatou i le faafilemu o le atunuu. Aisea? Ua oo lava i ulu o ekalesia ua afaina i mea nei o upega tafailagi. Ua leai lava se itutino ua malu i le taimi lenei. A o le tatalo a le Nofoa, taulamua tatou o taitai o le atunuu, tatou faafilemu le atunuu. Ona i ai lea o le agaga, ia, o le a faamuta le mataupu. Samoa i lau faafogafoga mai, o lea ua tatalo atu taitai o lou atunuu, ia faagata ai i i se tatou felautoa'i, tatou ta i luma. Fai mai taitai o Ekalesia, ta i luma e maua ai le ai mo Samoa. O le tatalo foi lea a le Nofoa ia faafilemu le tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo ua ou faamutaina le avanoa e toe talanoa ai lenei mataupu. O le a lafo atu le avanoa i nisi sui usufono o le Maota e Lau fia saunoa Afioga e tusa o le tatou... Fofoga Ia, Fetalai. le sui usufono o Lotofaga, e i ai se vaega e Ioe, te fia saunoa ai? O lea ua avatu le... o lena ua aumai le faaiuga ma ou te le toe fia tautala i le mataupu lea i le Faafetai. faafilemu o le Maota ma le atunuu. Ae ou te fia fesiligia le Nofoa, aua o lea ua saunoa le Taitai o le Malo, o le Maota lenei e fai ai a tatou upu. Tatou Tulafono Standing Orders, e i ai le aso o le vaiaso o aso tofi. e fai ai fesili ma tali, pei o le isi metotia lea faale-Tulafono e mafai ona faatino ai le faamoemoe lea. Ae a tatou matauina, o feiloaiga a le tatou Maota, o lea ua taatia le kalena o lenei tausaga, ia pe a tai 2 masina ma tatou feiloai. E oo foi i lena 2 masina, pei o le tatou fono lea ua fai nei, e fesiligia po o le a la le taimi e ese mai ai le talanoaina o tatou Tulafono ma Pepa o le Galuega mo le avanoa lea o fesili a sui usufono e ave agai i le Malo. Pe manatua e lau Afioga Paeaiga talu ai sa tatou taumafai e faatupu ma faamasani le faaaogaina o lena vaega o le tatou Tulafono, ma maua ai la le autu o le mea lea, e fai lava tatou upu i totonu i inei a i ai ni mataupu e fia laga e sui usufono. Ae a ou vaai i le tatou kalena ma le faagasologa o tatou galuega, e le o maua le avanoa lea. Ia, o lea ua maua atu, o lea ua maua atu le finagalo o lau Afioga foi o se tasi o sui o le Komisi. O lea ua maua atu lou finagalo e fua le kalena o le tausaga i tatou fonotaga. Masalo o se taimi ona talo atu lea o le fonotaga a le Komisi, ia o lo o i ai le avanoa e fetuutuunai ai le tatou kalena lea i vaega nei. A o le mataupu lava ia o lea ua oo atu i ai le leo o le Nofoa e tusa o le vaega na oo i ai saunoaga, Taitai o le Malo ma le Taitai o le Itu Agai, ua faamuta atu. O la ua faafofoga mai Samoa i taualumaga a le tatou Palemene. Tatalo le Taitai o le Malo, ua tatalo mai foi le Taitai o le Itu Agai, ia tatou ave lea i uta, fai lena mo tatou mo le lumanai. Samoa, o lea ua outou faafofoga mai i Taitai o le atunuu, ua tatalo atu, ua lava ia o lea. Ua aafia uma itutino o le tatou atunuu, ua lava ia o lea. Tuli i luma so tatou ai. Manuia le tapuaiga a Samoa i le mataupu ua outou faafogafoga mai ai. Tuu atu le avanoa i se isi sui usufono e fia saunoa. E i ai le manatu Siumu sa muamua mai, tulai mai le sui usufono mo Vaimauga 4. O le a tuu atu le avanoa ia, o le a tuu atu le avanoa ia Siumu. Ma le agaga faaaloalo. Ia malo faafetai, faafetai lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i se avanoa foi o lenei foi itumalo i le Tulafono ua faataoto i le Palemene. Ae le i oo atu se faamatalaga e tusa ai foi ma le Tulafono ua faataoto mai, ia, e oo atu lava se faamatalaga a le itumalo i le paia ma le mamalu o le Palemene, i le afio o lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, le Kapeneta ma lena itu o le Palemene. Afio foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lenei itu, afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le faafoefoeina o le tatou Fonousu i lenei taeao. Ia ae faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, le tapuaiga a Samoa ua mafai ona tatou faatasi foi i lenei foi aso ma tulaga e pei ona i ai le tatou fonotaga. Sa ou faalogologo lava ma le totoa i felafolafoaiga a le tatou Palemene e uiga i le Tulafono e pei ona faataoto mai e le Afioga i le Minisita o Tupe aemaise foi le Matagaluega. O le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita faapea foi lau Afioga i le Palemia i le mafai foi ona faataoto mai foi lenei Tulafono i ona suiga ua tatau foi ona faataoto i ai foi vaega e pei ona i ai le tatou Central Bank e pei ona sa taoto ai i se taimi ua sola, a o nai suiga mo lenei foi taimi. Faafetai foi i le manatunatu foi i tulaga mo le agai i luma o si o tatou atunuu e pei ona i ai lenei Tulafono. O le manatu o lenei itumalo, a o faafofoga mai si ou itumalo i le paia ia Sa Asomua ma Aiga, lau Fetalaiga Tuuu ma le Aiga Sa Tuuu, le Falelua o Tulafale, Fofoga o le Alataua, Ta'i ma le Faletolu, aemaise foi o Tama Sa o le Talalelei ma outou faletua, le tapuaiga a si o tatou itumalo. O le a momoli so tatou manatu e tusa ai foi ma le Tulafono e pei ona ou saofai i totonu o le Palemene. O le Tulafono ua faataoto mai ma tulaga e pei ona i ai, o le manatu o lenei itumalo lau Afioga i le Minisita, ia faapea foi le Taitai o le tatou Malo ma le Kapeneta sa lauliliuina le Tulafono ae le i agai mai, a faapea o i ai se manuia o le tatou atunuu i lona suiga ma lona faataotoga, o se mea sili lea ona manaia ma tulaga e pei ona i ai foi le faataatiaga mai o le Tulafono. Aua foi ne i afaina se finagalo o se isi i se manatu o si o matou itumalo e tusa ai foi ma le Tulafono e pei ona faataoto. Sa faitau i le Tulafono, tilotilo foi i tulaga o aafiaga, ia ma tulaga e oo i ai si o tatou atunuu ia i vaega e pei ona i ai foi le Tulafono ua faataoto ai. Ne i umi naua se faamatalaga a lenei itumalo ma tulaga e pei ona i ai le Tulafono, e lagolagoina e le itumalo lenei Tulafono. O mafuaaga nei e lagolagoina ai. A faapea ua agai i luma le tatou atunuu i tulaga e pei ona i ai, o se tulaga lelei lea mo tatou ma tulaga e pei ona i ai le tatou atunuu ma tulaga e pei ona faatulaga mai foi vaega. O le va foi ma le IMF ma isi vaega, o le a taoto atu lava i lau Afioga i le Minisita ma le Afioga i le Palemia i tulaga i le sologa lelei o le tatou atunuu i tulaga o lea Tulafono ma tulaga e pei ona i ai. O se tala lea a le matou itumalo e tusa ai foi ma le Tulafono ua faataoto mai i se manuia lautele o si o tatou atunuu ma tulaga e pei ona i ai. Maua foi lenei avanoa e matou te faamanuia atu ai i lau Afioga i le Minisita o Tofia, lau Afioga Tea Peato, sagai ane ai o le tai i lou tofiga ua tofi ai i lena foi itu lau Afioga. E faapena foi ona faatalofa atu i lau Afioga i le Tama a le Fale i le toe agai mai foi i le tatou Palemene ma tulaga e pei ona i ai. Ia o le faiga lava lea o le soifuaga ma tulaga e pei ona i ai. Manuia le toe taliu mai foi i le faamoemoe. Ae ou te le i nofo i lalo i se avanoa o lenei itumalo, leaga o la e faafogafoga lou itumalo ma le faatonuga na aumai ia te au, ia faaoo atu le faafetai, faafetai, faafetai tele i lau Afioga i le Palemia, le Minisita o Tupe ma lau Kapeneta i le faamanuiaga ua maua e si ou itumalo i le vaa lea sa goto i tai i o i Tuala. O lea ou te momoli atu lava o le agaga faafetai. Le faafogafoga mai lou itumalo, e le gata o Siumu i inei, a o Siumu o le lalolagi atoa i le agaga faafetai i le faamanuiaga ma tulaga e pei ona i ai. Ua uma vaega uma e pei ona i ai, pau lava lea o lou itumalo, o la e talitali mai ma tulaga e pei ona i ai, ae ou te talitonu o lea ua tapena le Malo mo le faamanuiaga a si ou itumalo. Ia alofagia e le Atua lau Afioga i le Palemia ma lau Kapeneta i se vave e gata ai le vave ma le talitali mai e si ou itumalo aua nei faamanuiaga ua pei ona aeae foi Safata, a o lea ua oo mai ia te i matou, ia matou agaga faafetai lena. Faafofoga mai lou itumalo, ia Siumu, lea ua outou faafofoga ua ou talanoa i luga o le Palemene lenei i le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo i a tatou faamanuiaga, tatou talitali i le masina fou o le lotu tamaiti, ia o le a faataua ai le tatou talosaga lenei. O le a oofu tamaiti Siumu i le tupe o le vaa i le lotu tamaiti i lenei tausaga. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia lau Afioga i le Palemia, le Minisita, manuia foi le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia ma tatou uma, tatou fai mea fiafia. Manuia le fono. Malo, malo saunoa i le sui usufono mo Siumu. Ia e puupuu lava e anoa lou finagalo o la e faalogologo mai ma faafofoga mai Sa Asomua i le finagalo o le sui usufono. Tuu atu le avanoa i le Afioga i le Palemia o lo o tulai mai. Ina ne i taitaiseseina le faafofoga mai a le atunuu, i uma ane foi ne i mea faapea ua fai mai le Palemia ma le Kapeneta e maua le tupe a Siumu i le lotu tamaiti. Ua faamauina le finagalo o le sui usufono mamalu, o lea na uma ona saunoa le Minisita e a ia le mataupu, le Tofa i le Igoamatua, o la e faafogafoga mai Aukilani. Ioe, e maua le tupe a Siumu. Ma pau lava lena o le mea ou te manao e faamanino, a o le taimi e maua ai, o lo o faatali le faiga palota a Niu Sila. Ioe, tulou lava le taimi lenei. O mataupu uma lava o lea e tapena e le tatou Malo i le taimi lenei, se i tulai mai le Malo fou o Niu Sila ona tatou talanoa lea i ai. Leaga e le tatau ona faaafaafa le momoliga o ni manatu, a o lea ua taatia ua uma ona saunoa mai le High Komesina a Niu Sila, ia, ne i te i ua ou avatua i i, ua uma ona faataatia. A o lo o maioio lelei le tapenaga, e le manao e tuu le mea lea na tupu i le tupe a Safata i le taimi lenei. E resitala ifo e 8,000 tagata, ae sau le mea lea e fai, ua 10,000 tagata. E tatau la ona tatou tilotilo lelei i le aulape ia aua ne i tupu le mea lea, ia aua ne i faaletonu le aiaiga ina ia mautinoa. Ae taatia mai, o le tautinoga o le Maota, e maua le tupe a Siumu. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, o lea ua faafofoga mai le Malo, saunoa lau Afioga i le Taitai o le Malo, o lea ua faafofoga mai le sui usufono o Siumu, leaga o vaega na afea i lau saunoaga. Aua e te atumatagi e maua le seleni a lou itumalo. O le a tuu atu le avanoa ia Vaimauga 4 sa tulai mai, tuu atu le avanoa e saunoa ai e tusa o le Tulafono Tau Faaofi. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Faatulou atu foi i le paia o le Maota, aemaise lenei taeao Samoa i lalago ai i tatou fonotaga i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia ave la le tatou faamua ma le faapolo i le Tapaau i le lagi, aua o lele ua talia faautugatagi, ua taoto peau o le sami, ua moe foi ma matamatagi le tatou folauga i lenei vaega o le tausaga. Malo le soifua malo le lagi e mama. Ia, ae tulai atu foi e fai se sao o lenei itumalo i lenei Tulafono taua. Ia, a o le i faaleoina se manatu, ia e momoli foi le agaga faafetai tele i le paia o le Maota i le taeao nei lea sa faitau faatolu ai le Tulafono foi lea o le Resitara o Faamatalaga o Faamaumauga Tau Nonogatupe, le Credit Information Bill, lea ua Tulafono. A o le taua o le Tulafono lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tele lava lona sootaga ma le Tulafono lea ua tagofia nei e le mamalu o le Maota. E ui lava e le i fesiligia e le mamalu o le Palemene ina ua tolaulau e lau Afioga i le Fofoga Fetalai au iloiloga auiliili ma mataupu taitasi ma fuaiupu, ia e leai se faauilavea. E momoli atu ai le agaga faafetai o lea e afio mai le matou Taitaifono ma le mamalu o le matou Komiti i le taua foi o lena Tulafono aemaise foi lona lauliliuina. Ona o le itumalo lenei lau Afioga, e i ai uma lava, o lo o ogatotonu i ai le tatou faletupe tutotonu, e le gata i lea o le tatou faletupe tumaoti, commercial banks, ia ma isi faletupe tau nonogatupe, ia pei o le Faletupe o Atinae. Faamalo atu si ou uso Tamaleta, ia o ou mama na, ua manuia lou tulai mai. Faamuamua ane le Vaimauga 4 pe a oo atu i le talosaga i nonogatupe lau Afioga i le Pule Sili. Ia e le gata foi i lea o faletupe o lo o faamatuu atu ai fesoasoani tau tupe i le mamalu o le atunuu. E pei ona ou taua le taua lena o le Tulafono lea sa faitau faatolu i lenei taeao, ona o le taimi o le lauliliuina e le matou Komiti le Tulafono lea, sa aliae mai ai fetusiaiga i luga o upega tafailagi ma fetusiaiga i luga o le nusipepa. Lea sa maua le avanoa sa matou fesiligia ai le Pulega i le tulaga e pei ona i ai le tele o finagalo faaalia i lena vaitau, e le umi atu. Ia, e pei o le tulaga na aliae mai, pei o le le mulimulitaia o le tatou legislative process, manino lelei le tatou legislative process. Manaia ia o le folasaga a le Ofisa o le Loia Sili i le polokalame faamasani foi lea a le Fono Aoao mo sui usufono fou, Parliamentary Symposium po o le polokalame faamasani. Fai le folasaga a le Ofisa o le Loia Sili, 12 laasaga a o le i oo mai i le Maota lenei. Laasaga mulimuli ina ua faataatia i le Laulau-a-Fono a le Palemene, a o laasaga muamua e 4, e ese le taua lau Afioga. Laasaga muamua, faatalanoa faiga faavae. 2, faatonuga mo le tusiaina o le Tulafono. 3, fuafuaga faataatia mo le tusiaina o tapenaga o le Loia Tusi Tulafono. Oo mai lea i le 4, vaega taua lea, o le faatalanoaga. O lona uiga o le faatalanoaga, o vaega o le sector. O le fesili, o le a le sector lea e i ai le Tulafono Tau Faaofi lenei? O le tali, o le Finance Sector, po o le sector lea tau tupe. Ona tulai ai lea o le isi fesili tele, na invite la ia paaga nei, ia ave i ai faletupe tumaoti, faletupe ia e nono ai tupe, ma isi faletupe e agavaa ai nai o tatou tagata. Ia, manatu e le... ailoga le faatinoa? Pau lava lea o le vaega e agai i ai se fesili a le itumalo lenei, o le process. Ua i ai le manatu ana faataunuu le process lea, ailoga e i ai ni faaaliga o manatu Aua e taua i lou sui usufono le saunoaga a le Afioga i le Palemia i le tatou Pre-Sitting, faatalanoa, consultation, faatalanoa paaga. O le ala foi lea i sou vaivai, na ala ai ona tele finagalo faaalia ma fulutuaia foi nisi o finagalo faaalia, ona o le le mulimulitaia. O le process mulimuli lava, o le taunuu mai nei, lea ua alu le faitauga muamua, le faitauga faalua. Ona oo mai lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le vaega lona 4, Komiti Faafoe, o le tofiaina o sui o le Komiti Faafoe. Ua ese le manaia ma le matagofie o isi vaega sa fesiligia foi e nisi o tootoo, fesiligia ai po ua i ai se mea faaletonu. Ia, sa tagofia e le matou Komiti le Lipoti Faaletausaga a le Faletupe Tutotonu 2023/2024, toe tagofia foi e le matou Komiti le Lipoti Faaletausaga 2024/2025. E momoli atu foi la le faafetai i le Afioga i le Kovana ma le Pulega, o lea e up to date le Lipoti a le Faletupe Tutotonu. Manino foi le faamatalaga tau tupe ma le manatu o le Suetusi o lo o i ai, o lo o mulimulitaia faiga faavae ma taiala a Suetusi o le Faalapotopotoga a le Lalolagi, faamalieina aiaiga o tulaga o Suetusi a le lalolagi. O le itu taua ou te fia momoli atu lau Afioga, o tupe faaalu, directors fees and board expenses. Manatu o le isi lenei board, a sili le latou faaaoga i le tausaga faaletupe, e le sili atu ma le $50,000. Board expenses, directors fees. Ae a silasila i le anoano o board expenses ma directors fees a SOEs ia lea e i lumamea i le Laulau-a-Fono a le tatou Palemene, o le average e $122,000 i le tausaga, average $122,000 i le tausaga. Board members e toatolu po o board members e toalima. O lea la ua faatulai mai e le Tulafono Tau Faaofi, toafitu, toafitu sui lea o le a tofia. Ia, o le isi foi manatu e fia faaleoina atu, o le filifiliina, filifiliina. Aua o lea e faailoa mai, e declare mea o tautinoga, po o pecuniary interest. Ia ua fia nei tatou Komiti Faatonu o declare ia mea? E oo lava ia tatou ia i faiga palota, manino le Tulafono o Faiga Palota, declare pecuniary interest a sui tauva, sootaga i tulaga tau faapisinisi. A o le tulaga lea e taumolimoli atu lau Afioga o le vaega lea, ona e taua sui auai po o sui filifilia o le board lea o le a filifilia. Aua o latou lea o le a fitoitonu ma le mataituina o galuega faatino a le Faletupe Tutotonu, tonu fai, faaiuga fai. Ia o le isi foi lena atugaluga, pe mata o le a delay ai le faiga o faaiuga a le Komiti Faafoe, ia ma le vaega foi lea sa laga e nisi o sui usufono, feteenaiga o Tulafono, faiga faavae. Manino lava taiala o le faamatalaga o Tupe a le Malo, o lo o limataitaia ai le Matagaluega o Tupe. Ae o lo o i ai foi le Tulafono lea a le Faletupe Tutotonu. A o si popolega lena o lou sui usufono, pe mata e leai se feteenaiga o Tulafono, aemaise ai le faatinoga o galuega. Ia, ma le mea lea ua tatou matauina, filifiliina o sui o Komiti Faafoe. Ia, lafo atu le faatuatuaga aua ou te iloa o le filifiliga o le a nafa ma le mamalu o le Kapeneta. A o le tuualalo lena ma le agaga faaaloalo lenei itumalo, ia talosia ia filifili ma le totoa, aemaise foi lenei itutino taua o le tatou Malo, le Faletupe Tutotonu. Ia, ona faaiu atu lea o se faamatalaga a lenei itumalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a le oo tele nisi vaega o vaega ua maea oo i ai saunoaga a nisi o tootoo. Ia e avea lenei avanoa e momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Kovana. Ia tulou lou suafa maiava, lau Afioga i le Matua, lau Afioga Onofiatele o le Matua o le Aiga Salevalasi, Tamaseu ma Faualo, ia malo le tautua malo, malo le fitaituga i lou valaauina. Aua e tasi lava le pine e mafai ai ona tatou iloa le lelei o galuega faatino sa faia, le tulaga lea na aliae mai i le tatou, e le gata i le tatou atunuu a o le lalolagi atoa, faigata na oo i ai i le Koviti-19, 2 i le 3 tausaga e le o toe i ai ni tagata maimoa asiasi mai, taofia uma femalagaaiga i luga o vaalele, leai ni turisi e afifio mai. O le a le uiga o lena mau? Leai se tupe maua a le tatou Malo i lena vaitaimi. Ae na a le savaliga a le tatou atunuu ma le tatou Malo? Lea na survive lava Samoa i le faafitauli lea o le Koviti-19. Mai le a? Lalo o le aputiputimutiga o le tatou Faletupe Tutotonu, lava tupe e mafai ai ona faaauau galuega faatino, aemaise ai o fefaatauaiga aua le tamaoaiga aemaise foi le soifua manuia o nai o tatou tagata. Ia, faamanuia atu i lau Afioga i le Matua lau Afioga Onofiatele, aemaise foi lou valaauina, aemaise foi le mamalu o le Pulega ma le Faletupe Tutotonu. Faamanuia foi i le Afioga i le Minisita o Tupe o le a fitaituga i lenei Tulafono taua. Ia, toe tasi lava, ua ta vaai alofa lava i le Failautusi o Tupe, talofa e, ia lona uiga o le a toe avatu foi le Faauluuluga o Tupe i lalo o le faamalumaluga lenei, a o lea e tauanau lava le Failautusi o Tupe po o fea mea o fai agai i ai alauni a sui usufono. Ae faamuamua ane alauni a sui usufono lau Afioga i le Failautusi o Tupe. Ia, pau lea o le sao o lenei itumalo, manuia tele le mamalu o le Fonousu a Samoa, manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia le Afioga i le Taitai o le Malo ma le sui usufono mamalu o le Palemene. Ia malōina lenei itumalo ma le alofa o le Atua. Faafetai. Malo faafetai, tapena maeaea lou finagalo Vaimauga 4, ua faafofoga lou itumalo, ia ae a le faafofoga a Samoa ma le Palemene ua potopoto. Malo faafetai i lou sao foi e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Tuu atu le avanoa i le Maota, manatu o lea ua tulai mai le sui usufono mo Falealupo. Ia o lou avanoa lenei, saunoa ia e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Talofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faatulou foi ma faatalofa atu i le mamalu o le Maota nei, Afioga i le Palemia, Sui Palemia, Kapeneta aemaise Minisita Lagolago. Faatulou foi i lenei itu o le malu, lau Afioga i le susu o lau Susuga Tuilaepa Alepase Taitai o le Itu Agai, le Sui Taitai Lauofo. Faapena foi le afio o le Afioga ia Fiame Sao Faapito, aemaise le mamalu lautele o sui usufono o le Palemene. Faatalofa atu ma faatulou atu. Faafetai mo sou avanoa. Faamalo atu, muamua ona ou fia faamalo i le Tama ia Tea Peato. Faafetai ua ae le tofa Afioga i le Palemia, ua leva ona tatau ona i ai le tulaga lena. Manuia tele lou tulai mai. Manatua tele oe ona o le taimi muamua foi sa e i ai i le Palemene, sa lua laiti i le taimi lena ma lou tama, tulou. Auaunaga ma le loto maualalo, le autu lena o le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia EFKS i le aso lenei. Oo mai le 1 Peteru mataupu e 5. O le faavae foi lena o le tuualalo a le sui usufono lenei, fai se auaunaga ma le loto maualalo. Taua ia o nei Tulafono. Sa fesiligia, sa tomanatu ona na faatoa maua atu le faaaliga po o le Aso Toonai a o ou i ai i o i Falealupo, tulou, faapea o lea e i ai le Tulafono Tau Faaofi lea. Ona ou fesili lea, o le Tulafono Tau Faaofi e i ai ni suiga i le Tulafono o le Faletupe Tutotonu lenei 2015? Sa faateia ona na alu atu ai ma le faaupuga lea, o le a faia le Pre-Sitting i le Aso Gafua. O mea masani ai lava Tulafono Teuteu faapenei e tuuina mai, pei e i ai nai aso foi nei e aumai e sauniuni ai foi le mafaufau, sauniuni ai le sui usufono ia, o le a se vaai e i ai i le suiga nei tau faaofi mai. Ia ae le afaina, ona e moi lea faatoa maua le talosaga lenei e tuuina mai o le a faia teuteuga, ae ua uma ona pei ona taua e le sui usufono mamalu o le sui usufono ia Lima, sa ua leva ona i ai i tusitusiga, nusipepa, faapea e i ai le faamoemoega ne i sui le Tulafono lenei a le Faletupe Tutotonu, ia ae o lo o i ai ni atugaluga, atugaluga la sa faaalia mai le IMF, tulou lava, International Monetary Fund, o le faletupe o le lalolagi. Ia manatua e ese le IMF ese le World Bank. O atugaluga na tuuina mai e le faletupe lea o le lalolagi, faapea e ono o ia le tutoatasi o le taitaiga o le Matagaluega lenei o le Faletupe Tutotonu. E ono o ia le tutoatasi i le faatinoina o ana galuega. Lona lua, e o ia foi pulega lelei, good governance, o lo o fausia ai faiga faavae ma tiute o le Matagaluega lenei o le Faletupe Tutotonu. Ia lea la na sa fesiligia le mafaufau, ua le mafai ona auai mai i le tatou Pre-Sitting ona o fonotaga taua a le matou nuu. Ia ae sa tomanatu lava faapea, leai se i ou faalogologo pea i le folasaga a le Minisita o Tupe, lau Afioga i le Sui Palemia. Lea la e manino ia o le saunoaga ananafi. Sini o teuteuga nei, muamua, faaleleia pulega lelei. Lona lua, o le i ai pea o le tutoatasi o tiute o le Kovana, aemaise le faagaoioiga o Matagaluega o mataupu ma tiute o le Matagaluega. Lona tolu, o le accountability, faia ia tuuina mai se tala i galuega o lo o faia. Manino lava le folasaga a le Minisita. O le atugaluga na oo i ai se manatu o lenei usugafono, ona o le sao ma le finagalo na tuuina mai e le faletupe lea le IMF. Na ou faapea ai, aisea, aisea ua ala ai ona i ai se tuualalo a le IMF? Matau ia e le na o le IMF, sa i ai foi finagalo o le Ofisa Sili o Tupe. E ogatasi lava la finagalo ia e lua. Ae o mea lava nei sa tuuina mai e le IMF, e o ia le tulai mai o le pulega lelei, aemaise lava le tutoatasi. Silafia, tiute o le Central Bank, o le Faletupe Tutotonu, o latou e regulate ina ia policies, ia faiga faavae o lo o limataitaiina ai galuega tau le tau tupe. O le mea lava na ou iloa mai lava e au ia laitiiti, o ou laitiiti mai le Central Bank, o latou o le Chief Economic Adviser a le Malo. Chief Economic Adviser. Taua ia o le mea lena. Ia aua tatou te o lava i i ma o. A o le fesili lava lena, o a mai le tala o le tamaoaiga o le atunuu po o a mai? O i la ou te iloa, tasi lea tiute lava a le Kovana o le Faletupe Tutotonu. Lau Afioga i le Sui Palemia, le Minisita o Finance, o le tuuina mai o sini o teuteuga nei, pulega lelei, tutoatasi ma le accountability. Matamata lea ona ou vaai lea i suiga ia ua tuuina mai, ou te lagolagoina ai le finagalo ma atugaluga a le IMF. O le fesili lava ia, tulai mai foi ia te au, tainane le IMF ma le latou faaiuga lea na tuuina mai, o le a ea le mea ua sui ai? O le a le mea o le a sui ai le faiga o le Tulafono lenei e taitaiina ai galuega a le Faletupe Tutotonu? E i ai le assessment na fai e le IMF i le 2021, Economic Assessment and Assessment of Practices i le lalolagi atoa, na lavea ai ma Samoa. Na lavea ai ma Samoa. O le manaia ia o le faaaliga mai a le IMF i le tulaga o Samoa. Na muamua ona faamalo mai i le Faletupe Tutotonu i taga ma aga, faapena foi ma le Malo i le latou tali atu i le Covid, lea sa taua foi e le Afioga i le sui usufono. Vave ia ona tali atu o Samoa, tele lava le afaina na faalaitiitia. E le i toatele nisi o le tatou atunuu na afaina i le Covid. Policy foi na na faaaoga e Niu Sila na mafai ai ona tali atu. Ae taua atu ia te au le latou assessment lea na fai, faapea mai ai, tulou le faaaogaina o le gagana Peretania, Central Bank of Samoa maintained strong governance and autonomous financial standing regardless of the universal impact of Covid. Tau mai ia te au i ina i le 2021 lea, lelei le faagasologa o tiute tauave a le Matagaluega. Lea la ala ai ona ou fesili au, aisea ea le mea ua i ai se finagalo e sui ai? E i ai se mea, e i ai se tu o se aga, a o se faiga, a o se galuega a le Ofisa a le Faletupe Tutotonu ua sese? Ua i ai lava se mea ua latou le faia faatinoina ai latou tiute? Tali manino le Afioga i le Palemia ananafi. E le faapea nei ua vaai atu ua i ai se mea sese, ae mo le lumanai, faataitaiga, o lea lava e Taitaifono le Kovana i le Board, Komiti Faatonu, lea e Taitaifono. A mea a pe a saunoaga lea a le Palemia, ia ne i oo atu i le lumanai, ia ona fai lava lea e le Taitaifono ni manatu, ae afaina ai le faiga faavae, afaina ai ia galuega a le Ofisa Tutotonu, ona ua tele tele le power e ave i le Taitaifono. Ia tulou lava. Komiti Faatonu na ua silasila atu i ai, e toavalu i latou e lavea ai ma le Taitaifono. Toavalu. Le, ou te talitonu, tatou te iloa uma a faagasologa o mea nei o Komiti Faatonu. E le te alu atu pe te Taitaifono pe te a, e le faia i sou manatu toatasi. E aumai uma ia finagalo eseese o sui o le Komiti Faatonu. Faatoa fai lea o se faaiuga. Lea foi e alu a le majority rules, a oo i le taimi e fai ai ni faaiuga, ia e fai lava le palota po o le fea e ave i ai le finagalo autasi o se Komiti Faatonu. Mo le silafia, o le IMF, ia silafia, tulou, talitonu lena ua silafia e le Palemene. IMF, 191 ia members, sui o atunuu. Taua foi e le Afioga i le Minisita, faafetai. 191 sui o atunuu, i atunuu e i ai. I le lalolagi atoa, mo le silafia, na ou te iloa foi na e silafia, 195 atunuu, sovereign states, 195. Mai le 195, 191 o members o le IMF. Mai lena 191, 174 atunuu, 174 atunuu, Kovana o le Faletupe Tutotonu e avea ma Taitaifono. Matau mai, matau mai fuainumera, it's a majority. Lea la o le a tau sui e tatou. Aisea? Silasila, silasila lava i faiga faavae a le faletupe lenei. O le isi mea e taua, just from ona o 191 o members o le IMF, ua i ai uma le 92%, o le 95% o le lalolagi atoa e member i i. O a tiute o le IMF? Ua ala ai ona Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa. Ia malie le sui usufono mo Falealupo o lo o tulai atu le Afioga i le Minisita. Ia tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o Tupe. E leai se agaga e faalavelave i le saunoaga matagofie a le Afioga i le tamaitai sui usufono. Ae taua lou tulai atu, e pei e atagia o le Lipoti a le IMF lea e faatalanoaina i le taimi lenei. Ua manino ma tumatila le tulaga o le IMF, faatino le latou galuega tutoatasi, e omai e iloilo le tulaga o le tamaoaiga o le tatou atunuu ma isi foi atunuu o le Pasefika ma isi atunuu o le lalolagi. Ona aumai lea o le latou lipoti, tuualalo ma fautuaga. O ai e ui mai ai? E uma ona faasoa i totonu o le Matagaluega o Tupe, o le Central Bank, ona momoli mai loa lea, fai le matou fesaagaiga ma le IMF. Ae ona e taua lou tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua tau faa-10 le tatou IMF, ae e tumatila le latou galuega, ae ui mai i le Minisita o Tupe. Ona filifili lea ma tilotilo po o a fautuaga talafeagai. O le tulai atu lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei e foliga mai o le lipoti a le IMF lea e tatou te talanoaina i le taimi lenei, a o teuteuga. O le tapenaga foi ma vaega o lo o atagia ai teuteuga nei, aua ne i tatou faatali e tupu se faafitauli ma ni luitau. O le tiute ma le matafaioi a le Malo, tapena mamao mo aso leaga. O a aso leaga? Aso leaga lea ua oo mai. Ua tatou vaai i le aisa ma lona aafiaga i totonu o Samoa. A o le a le tiute ma le matafaioi a le tatou Central Bank? E agai uma ai lipoti. E agai uma ai lipoti i tagata lea e toatasi. Tatou ola i le taimi lenei. O lo o umia e le Kovana tulaga Taitaifono ma tulaga o le faagaoioiga ma le management o le Central Bank. O le a le tutoatasi o le mea lena? Mo le silafia e le tatou Palemene ma lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le toatele ia o tina e o atu ia te au. E i ai le faalapotopotoga lea e i ai latou nonogatupe. E oo loa i le taimi e ao ai repayment o latou loan, oo atu loa ia te au. Ona o se a? E sa'i, e sa'i le tului, lea sa saunoa ai isi sui usufono i le interest rate. Sa ou valaau i le afioga i le Kovana, sau ta talanoa, ta faasoa. Ma ou faailo i ai, o le mataupu lenei e tele ina agiga i totonu o le Palemene, o le tau o le soifuaga, taugata le tau o le soifuaga. O isi vaega ia. E oo mai i le taimi lenei, e le i regulate ina interest a tatou financial institution. O le a la tou vaai i ai? Pule lava le kamupani fai loan i le tuu i luga o latou tului ae mafatia le atunuu. O nai tina la ia, o lea e agai i le faalapotopotoga lea e nono mai ai tupe. Ae o le mafatiaga, e oo mai, ou te tilotilo atu ua faatoluina le totogiina o le loan. A o le role lea a le Kovana a le Faletupe Tutotonu. E le faatali la le Malo se i tupu, ua tupu. A lea ua toatele tagata o le atunuu ua sa'i i le maualuluga o tului Ia o isi vaega na o lo o tilotilo ai. O lea e i ai isi pili ia, teuteuga e mulimuli mai. Lea faatoa tatou pasia nei le tatou Credit Registry, a o lea ua tatou talanoaina teuteuga o le tatou Central Bank Act, tele ia o isi Tulafono Teuteu e sau ai agai le Anti-Money Laundering Bill, o lea foi o le a Tau Faaofi mai i totonu. Ae pei o le mafuaaga lena ua ou tulai atu ai, e pei o le Tulafono a le IMF lea tatou te talanoa, tulou lava, le tiute ma le matafaioi matila a le IMF agai mai le Minisita o Tupe ma le Matagaluega o Tupe. Ma le faaaloalo lau Afioga. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita e ona le Tulafono. Se i onosai mai se i tuu atu le avanoa i le Minisita o Tupe Maua. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe Maua. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E taua foi le faauilavea a le Afioga i le Sui Palemia, ona o ananafi lea sa ou tulai ai i le tulaga lea o le faamanino po o le a le mafuaaga ua ala ai ona sui le Tulafono. Lea sa ou faamanino ai tulaga faasuetusi. I le vaavaai i vaega ia, e i ai mo internal controls e guide ai le faiga o so o se Faalapotopotoga po o Matagaluega. I lau tilotilo la a matou Suetusi, e le mafai ona tuutalaloa ni vaega e matou te malamalama o lo o afaina ai internal controls. O controls ia e tatau ona puipuia ai risks. E i ai la risk ia matou te tilotilo ai i vaega ia inherent risks, control risks, ia ma risk foi ia detention risk. O risk la ia, o lea e matou te tilotilo ina ia puipuia ai le atunuu mo le lumanai. Afai e tuutalaloa lava le vaega lea ma alu ai lava, e i ai taimi e ono tutupu mai ai ni faalavelave. E le faapea ua fai atu le Tulafono lea o se le fiafia i le Afioga i le Kovana, ae ua matou tilotilo o le puipuiga o Samoa mo le agai i luma. O le puipuiga la lea, lea ua avatu ai taiala ia, ina ia manino lelei, aua ne i i ai se avanoa e ono tutupu mai ai ni faafitauli i le lumanai. O le mea foi la lena o lea ua avatu ai le isi fautuaga lea, pei ona aumai e le Afioga i le Sui Palemia po o le Minisita o Tupe, le taua o le galuega faa-Suetusi ina ia aua ne i i ai se… ina ia afaina le independence, ina ia manino lelei e le o i ai se afaina o le independence, that is good governance, ina ia matuai transparent mea uma ma i ai le accountability o mea uma. Aua o le isi fesiligia lea e fesili ai, afai o lea e Taitaifono le Kovana, toe vaai uma i ia mea uma, o ai la e siakia le galuega a le Kovana? E pei o le tulaga la lena lea ua tulai atu ai ina ia faamanino le vaega lea, leaga e sao le tulaga lea ua saunoa ai le Sui Palemia, aemaise lava this is for good governance ma le vaaimamao aua le alu i luma o Samoa i le lumanai, ina ia malupuipuia Samoa ma ona tagata. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ia, Vaimauga 4, se mea e fia faasao po o se... O se mea e fia faamalamalama lau Afioga. E fia faamalamalama la ia... O le sui usufono la o lo o saunoa o ai e te faauilavea? O le Afioga i le Minisita lau Afioga. O le sui usufono la o lo o saunoa o lo o tali Minisita faatali a le Malo, o lo o fesoasoani le Minisita o Tupe Maua e fesoasoani agai i tali a le Minisita o Tupe e ona le Tulafono. E tatau la ona e faauilavea i o i le sui la e i o. Ia, e le mafai ona tuu atua le avanoa i lau... Lau Afioga ma le faaaloalo. Malie lau Afioga o lea ua faamalamalama atu tatou Tulafono Tumau. E tatau ona e faauilavea i le sui usufono la e i o. O le taua o le suafa e le mafai ona tali mai. O ai la le suafa o le Tulafono Tumau e puipui mo tagata e le mafai ona tali mai. O ai la lea e te puipuia? O le Kovana. E a? E tatau ona i ai le faamalumaluga o Afioga, tagata faigaluega a le Malo. Malie la lou finagalo leaga o le Lipoti lea, o le Lipoti o lea e taua ai le pulega o le faletupe e tatau ona taua o le Kovana. O lona tulaga tofi i le Malo o le Kovana. Malie le finagalo o le faamalamalamaga lena a le Nofoa e tusa o le Tulafono Tumau. A o lau faauilavea, malie Faleata 3 o lo o fai le faasilasilaga a le Nofoa, lea e faamalamalama le tulaga lena. O lo o lauga le sui usufono mo Falealupo, e te faauilavea la i le sui usufono le la. O le faamalamalamaga lena o tatou Tulafono Tumau. O le tulaga o le tau tu mai ai agai i Minisita, ia e pei ona ou fai atu, o le soalaupulega faale-Kapeneta lena o latou e ona le Tulafono Tau Faaofi. Falealupo ua maea lou taimi, ou te fesoasoani atu. Ou te fesoasoani atu Falealupo i le tulaga lea. Sa tuuavanoa lava le Nofoa i lau saunoaga, ona o lea e maua atu na reference lau saunoaga i le IMF. O le faagaoioiga lava o le saunoaga a le sui usufono e tuu atu lava ia te oe, a o lea ua maua atu, pei ona saunoa le Minisita e ou le Tulafono, ua fao uma e le IMF lea e reference ai lau saunoaga. A o le tatou Tulafono, o le Central Bank. O le ala lea o le tuu atu lava, leaga na reference lau saunoaga e fua agai i le lipoti a le IMF. A o le lipoti, o le lipoti a le Central Bank. Lea la ua fao lou taimi e faauilavea, a o le tatou Tulafono Tumau, o lou taimi e 20 minute e aafia ai ma faauilavea. O le mea lea, faamaea mai lau saunoaga. Malie Faleata 3, o le a se tulaga e te fia... malamalama lau Afioga. O lea tatou te malamalama i Tulafono Tumau o le mea e fia faasao ma le mea e fia faamalamalama. Ia. Ae le mafai ona tuusaunoa saunoaga a le Minisita pe a o lea matou te iloa e le sao. E tatau ona faamalamalama. Ona o lea ua faalua ona saunoa le sui usufono lea i le mea tau le audit. A lea tatou lau Afioga lea ua i ou luma le audit report faatoa uma nei ona aumai e le Komiti Faa-Palemene. O le BDO na e audit ina le Central Bank. Ia e le mafai ona tatou aloese i le tulaga lea. E pei ona ou fai atu, tatou te alaala fua leaga o la e saunoa Falealupo. Ae a oo la i le taimi e tali ai le Malo pe a uma ona e saunoa, ia ona tali loa lea o le Malo ona maua lea o lou avanoa. E le mafai la ona tatou o leaga o lea e le i soo le taiao i saunoaga a sui usufono. A o le saunoaga lava ia a Falealupo, o le sui usufono o lo o saunoa agai i le Tulafono Tau Faaofi, faaui la i ai faauilavea. Falealupo maea lou taimi, tulai mai e faamaea mai lau saunoaga. Lau Afioga ou te le i tulai i luga e fai lau tautalaga, na ou vaai atu i le uati ua toeitiiti lava 15 e tea ai le 12. A faapea e 15 ou minute, o la e faatoa 9 minute faamolemole. Ia, o lau na faamaumauga e te finauina mai, a o le aoga lena o le aufaigaluega a le Fono lea matou te galulue faatasi e toatolu matou. E te saunoa toe lua i le 12. Ia, a e tagai i le uati i le tulaga lea, malie lou finagalo, faaiu mai lau saunoaga o lea ua ou fai atu, Toe faaiu 5 mai lau... minute. Toe Leai, faaiu mai lau saunoaga o lea ua ou fai atu. Faaiu mai le saunoaga Ia, se leaga i ou ua fao tali uma e atu. lou finagalo lea na reference i le IMF, lea ua faamalamalama atu e le Afioga i le Minisita. Sa tuu atu lava le avanoa po o fea tonu lava le vailiu e sau i ai le finau, ia a o lea ua maea lou taimi ua na o le IMF lava. A o le Tulafono o le Tulafono a le Central Bank, lea ua saunoa manino lava le Afioga i le Minisita i tulaga e i ai le atugaluga. Ua tuu atu le avanoa e faaiu mai le saunoaga. Faafetai mo le tali mai lau Afioga i le Minisita. E reference i le IMF, le Faalapotopotoga lea o Tupe a le Lalolagi, ona e pei ona maua mai, o lea e auala atu ai se tuualalo. A tuualalo mai le IMF e 191 members, tele ia le avanoa e tatau ai ona faalogo i ai, tulou lava. Tele mea e tele e tele le latou fautuaga lelei, ae o le Faalapotopotoga ia na ala e taua, 1944, 1971 ua member Samoa, sau ai lava. E a? E le mafai lava ona talia, e le te i reference i ai. O le mea moni lava, e manaomia e tatou le IMF, ae le manaomia e le IMF tatou. A o le fesoasoani a le IMF, vaai ifo lava i galuega na fai e le IMF, oka se tele, tuuina mai le fesoasoani. O le mea foi lena e ala ai ona ou fai i ai. Ou te le malamalama i le faauilavea lea e oso mai i i. A o le tuuina atu ma le faaaloalo lelei, faamolemole seu le manu tagai i le galu. Tuualalo lena, seu lava le manu e tagai i le galu. O le mea ou te le manao ai, ne i i ai se example ne i faaaoga Samoa o se example foi nei faapea, le Malie atunuu o le sui usufono o Samoa e le i Falealupo. faalogo i le tuualalo a le IMF. Malie le sui usufono mo Falealupo se i tuu atu le avanoa i le Minisita o tulai mai. Leaga o lea ua saunoa le sui usufono mamalu, e le malamalama pe o le a le mea na ou tulai atu ai. O lea na ou faamanino leaga na saua i le saunoaga a le sui usufono mamalu, pe aisea o le a sui ai le Tulafono. O le mea la lena na ou tulai atu ai, se i faamanino nisi o mafuaaga na ala ai ona sui le Tulafono. Ou te le o reference atu i le MMF. O lea ou te talanoa sao ia i vaega o le Tulafono lea na aumai ananafi, lea na fesili ai le sui usufono mamalu, aisea o le a sui ai le Tulafono? Lea la ua faamanino atu ai i le sui usufono mamalu, leaga o au le isi Minisita o lo o vaaia Suetusi a Samoa i le vaega o lo o alu atu i totonu o le tatou Tulafono. Ma le faaaloalo lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faauma atu ai lea o le manatu o lenei sui usufono. Na e te taua le taua o le internal control, ioe. Sa ou sili foi i le accounting. O le tuuina atu faapea, silasila, o lo o ia te au le Lipoti lenei a le Komiti o Tupe Maua, o le Annual Report a le Central Bank of Samoa 2024/2025. Tuuina atu le faaiuga, e ese le manaia o le faaiuga na tuuina mai. E fia faamauina le agaga faafetai i le Kovana ma le Ofisa e tusa o galuega lelei na faatinoina, le auaunaga ofoina atu i le tausaga faaletupe. Faamauina. E faamauina foi le faafetai i le Pulega na fesoasoani. O le Malie le... Ua ou vaelupeina le sui usufono o Falealupo. Ua ou vaelupeina le sui usufono o Falealupo. Malie Afenoa lou finagalo se i e afio ane se i fai atu se faamalamalamaga a le Nofoa. O le faaiuga a le Nofoa na tuu atu aloaia e tusa o tatou Tulafono Tumau tatou te folau ai. O lo o matou faamaumauga uma lava taimi o outou saunoaga seia oo i le taimi e faaiu ai. O le ala soso atu foi lea o le Maota. Sa poloaiina e le Maota ina ia faaiu mai lau saunoaga, leaga o lou taimi e lavea uma ai ma taimi o faauilavea. O le tau fesiligia foi e nisi sui usufono sa tulai mai le tulai mai o le Minisita o Tupe Maua, ioe, e vasaga lelei lava Matagaluega nei. Lea foi ua saunoa manino i ai le Minisita i le tulaga lea e fesoasoani agai i le Minisita e ou le Tulafono. Lea la ua manino lelei le vaega lea. O le mataupu ua tau folasia i lou finagalo mulimuli lea, e faamalulu atu, e le i aumaia i le Palemene le Lipoti lea. E liolio tele i ai le… O lea ua aumai e le i tagofia e le Palemene. Ae malie lou finagalo e aloalosā i le tulaga lea e le i tagofia e le Palemene le tulaga lea. Ae malie lou finagalo, tatou Tulafono Tumau, e le i faia i ai se faaiuga a le Palemene i le Lipoti lea. Ae faaiu maia le saunoaga. Lau Afioga, faaiu atu ai lea, o le Kovana o le Central Bank, o le alo o Samoa na lagona ai le mitamita tele. E i ai le award lea le New Zealand Prime Minister Fellow, e le mafai ona maua, for distinguished service in economic and finance sector. E le toatele nisi, e oo lava i tagata i Niu Sila lea e maua. Maua e le Kovana lea. Congratulations, faamalo atu ai. Tasi lea matatia e iloa ai foi i ina, iloa ai foi i ina le galue malosi o ia o lo o taitaia le Faletupe Tutotonu. E tatau ona amanaia foi mea faapea, e le faapea e faaaloaia mai ni award faapea, ia ona tatou fesiligia ae faapea o la e le i faia. Aua e faamalie atu lava, tali atu lava i le Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie le sui usufono mo Falealupo se i tuu atu i le Taitai o le Malo. Ia o lea o le a talatala talatala lava le tatou mataupu, tuu le Tulafono ae oo i isi mea. Ae tatau ona ou tali atu, leaga o lea ua taua le award lea. O so o se tofiga a se Malo mai fafo e tofi ai se tagata o le Malo, e tatau ona ui mai i le Malo, ma e tatau ona iloa e le Malo. A o le mea la lea o le fai mai o tofiga a Niu Sila ae le iloa e au ma le Kapeneta, e le talafeagai. O le mea lena na taofi ai le appointment lea a Niu Sila, ae leaga o lea ua e laga mai i le Maota. O ala na o mea. E le nofo nofo lava le Malo o Niu Sila tofi mai le tatou Kovana i se tofiga ae le iloa e au ma le Kapeneta. A le mea lena o lea e puipui atu nei? Puleesea. Lea e taumafai atu nei e puipui le mea lea i le Tulafono. Ua uma faamalamalamaga a le Minisita o Tupe. Tasi lava le auga, puipui le tatou Central Bank. Aiatatau, puipuiga i le va ma le Malo. O ai? O ai le Minisita e tulai e tali le Maota lenei i le Central Bank? O le Minisita o Tupe. Lea tatou te taumafai foi e liolio atu i le taimi lenei. Ae malilie ia, pei ona ou fai atu ananafi, e le mafai ona taofiofi, o nei e fau ai taeao. Ia a o lea e pei e una'i mai ua matou ua tauleagaina le Kovana, lea foi e tau tulai mai le sui usufono o le Fale Vaimauga e le mafai ona tali mai le Kovana. A o ai lea e agai i ai le Tulafono? E le i i ai se iota e tasi e faapea atu ua faaletonu le auaunaga, a o mea ua tutupu i le atunuu, lea la tatou te tapena ai nei. E faapefea ona fai le laundry money lea e sau nei? E faapefea ona sau le tuuaiga o le mea lea e leaga le stock exchange, leaga le cryptocurrency, leaga le blockchain, leaga mea ia, le digital asset ma mea e tatou te iloa e manuia ai le atunuu mo le lumanai? Lea tatou te vaai, a lea e agani mai lava, lea lava e uunai mai, e fefefe, fefefe fai suiga lelei mo le atunuu. Ia o le a tatou faalagolago lava la e amo e tiute ma lafoga. E le mafai ona tatou ola faapena. Tatou vaai ia Samoa mo le isi 100 tausaga, vaai po o le a le faatulagaga ua sau suiga o le lalolagi. Ae le mafai ona tatou nofonofo ai i le taimi lenei. Tatou sui i le mea lelei ma le mea faaletulafono e puipui ai le atunuu mo le lumanai. Aua e le mafai, tatou te le ola pea, uma atu le tatou taimi ae omai tamaiti, ia la e faapea atu, o le tatou GDP lea, o le tatou foreign reserve lea, tatou aitalafu ia sa 1.2 piliona o lea ua toe 600 miliona. E le o le tali lena e tatau ona tatou tali ai i le atunuu. Ia o le toe faamalamalama atu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ina ia manino, leaga o lea ua ou vaai atu ua toso, e pei o le a faaoloataua, ua fai le Tulafono lenei ona o le le fiafia i le Kovana o le Central Bank ma ma mea uma. Lea e taumafai e puipui nei mo le lumanai ina ia malu le tatou faletupe tutotonu. Ma le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai, faafetai i lau Afioga. Ia, ou te ofo au i se isi faamalamalamaga. Malie le sui usufono mo Falealupo se i alaala i lalo o lo o… Se tausi mai tatou Tulafono Tumau o lena ua avatu. A fai le folafolaga a le Fofoga Fetalai, alaala uma sui usufono i lalo o le Maota. Se i tau faatoatoa atu le mataupu leaga e le faigofie. O lea ua toso le tatou galuega o le aso lenei. E ao foi ona lavapapale mai. Sa amata lau saunoaga le sui usufono mo Falealupo, o se lipoti na maua mai le Observer a le IMF. Ona ou tuuatua lea o le avanoa, afai o le vaega lea e reference i ai lau saunoaga, o lau lava lena tapenaga. A ua alu ai alu ai tulai atu le Minisita e ou le Tulafono, se i faamalamalama atu vaega o lea ua see i ai lau saunoaga. Ona o lea e matau atu, e 95% o lau saunoaga e talanoa agai i le IMF. A o le Tulafono, o le Tulafono e faatatau i le Faletupe Tutotonu o Samoa. Na ala la ona tuu atu le avanoa, aua o lau tapenaga o lea e reference agai i le IMF, sa ou faapea ua na o se vaega. O lea la ua tuu atu le Taitai o le Malo faapea le Minisita e ou le Tulafono, se i faamalamalama le tulaga lea. E le o se lipoti a le IMF, o le lipoti a le Central Bank. O le itu foi o le taua o le Kovana, ia lea na tulai mai le isi sui usufono, ia a o ai a taua o ai a taua le faauluuluga o le Central Bank? A o le sui usufono na tulai mai, o la sa taua le suafa. Ia, o le tulaga lena o lea e lavapapale atu lava le Nofoa ma tuu atu avanoa ia outou, ae le faapea o le a tatou see ese ai ma Tulafono Tumau, o le faafoefoeina o le tatou galuega. O le tutulai atu o Minisita e talifuaitau, o le latou matafaioi lea faale-Kapeneta, executive ma le taitaiga o le Malo e le Afioga i le Palemia. O le mea lea Falealupo, o lea ua faamalamalama atua le tulaga lea. E ao ona tatou malamalama i Tulafono Tumau a le Maota, ma e le see ese ai le Nofoa. O lo o tuuavanoa atu lava le Maota ia te outou, ae le o se vaega foi tatou te soli ai Tulafono Tumau a le Maota. Falealupo, ua ou toe tapa, e le o se tuli ua vale lau afioga, faamaea mai le saunoaga. Ma le agaga faaaloalo. O lo o i ou autafa Tulafono Tumau a le Maota. Ia, ou te le augata i aulape o Tulafono Tumau a le Maota. Faamaea mai lau saunoaga leaga o lea ua tele ina e see ese ma le moa o le ala. Ma le faaaloalo. Seu lava le manu ae tagai i le galu. Pau lava lena o le mea e faaiu ai lau tuualalo. O le mea foi lena e ala ai ona reference le IMF, o le latou fautuaga lea foi la na tuuina atu, aua e poupou ai i le Tulafono lea. Ou te le manatua, upu mulimuli, ou te le iloa po o le puipui o le Tutoatasi, o le Tulafono, ia po o le over control, undue influence e tau e Fiame na. Ma le faaaloalo lava, manuia tele, faafetai mo lou avanoa. Faafetai mo le finagalo faaalia o le sui usufono mo Falealupo. Tuu atu le avanoa i nisi sui usufono o le Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i onosai mai lava le Sui Minisita, lau Afioga i le Minisita Lagolago, se i tulai mai le Minisita o Tina ma Tamaitai. O le ala o lou tulai atu ona o nisi o upu sa taua e le sui usufono nei, pei ona faapea mai e tatau ona faalogo Samoa i le IMF, ma isi foi upu ia na taua, e manaomia e Samoa le IMF ae le manaomia e le IMF ia Samoa. Ou te faaeteete tele i le gagana o lo o fana i totonu i i, ma e ao foi ona fuafua lelei, o Samoa o le atunuu. E le a faalogo le tatou atunuu i se faalapotopotoga a le lalolagi. A o se tuualalo e avatu, e le o faapea o faapea atu le Afioga i le Taitai ma le mamalu o le Kapeneta po o le tatou faigamalo o le a aveese le IMF ma lalo o le tatou galuega. Leai. O lea ta te galulue faatasi. O lo o maua foi le avanoa e soa ai le pule a le Afioga i le Minisita ma sui o le IMF. Lea sa outou faalogo sa faatino foi e Tuilaepa, lea sa afio Tuilaepa ma ave sui o lana Matagaluega fai le faasoa ma maua ai foi le tali. O le mea foi lena o lo o faatino i le taimi nei. Lea ua outou faafofoga mai i le Afioga i le Minisita, o lea lava o lo o soa le pule. O lea foi sa soa le pule i nisi o fuafuaga. E aumai le latou lipoti, soa le pule. Po o fea e tasi i ai, o le mea lena e faatino aua se manuia mo Samoa. E faamalulu atu foi ona e matauina lava le tele o manatu na aumai, e pei ua toso faatautolo ai le Afioga i le Kovana. A o le mataupu, e ese le faigofie o le Tulafono. Nai tamai suiga lava. O suiga foi na e taua i totonu i le Board, e le o faapea ua aveese motu le Kovana mai totonu o le Board. Mo le tou silafia, e independent le Taitaifono ae saofai ai i totonu le Kovana i totonu o le Board e fai le fautuaga. E fai fautuaga aua le manuia o le Board. O lena foi ua tuu ai ma le Ofisa Sili o le Ofisa o Tupe, ae le palota. O taitaiga na, o lena lava e tapena e le Malo, e oo foi i le Ofisa o le Loia Sili, o lo o galulue faatasi aua le manuia ma le lelei. E pei ona saunoa le Afioga i le Palemia, o le Tulafono e le o faapea o tapena ona o se isi tulaga, o lena e tapena ona o le manuia o Samoa. O lea foi e tapena o se leleiga i le matou foi autilo, ma faafaigofie ma lelei ai nisi o galuega taua. Ae le o faapea ua matou pulea le faatinoina o galuega a le Central Bank. E leai ma se vaega o matou lotea ai le faatinoina o latou galuega. O lena lava e taatia taiala, o lena foi e taatia mea uma, ua uma ona latou tapenaina. Na pau lava mea nai tamai suiga o lo o matou tilotilo i nisi o fuafuaga aua mo le agai i luma. Ia pau lena o se tuualalo e avatu i le Afioga nei, aemaise nisi foi o sui usufono o le a tapena mai, ia ma sui usufono foi ua maea. Ae faamalulu atu i upu ia na lalafa, faapea mai e faalogo Samoa i le IMF, e faamalulu atu. Ioe. Pau le mea e faaeteete i le tatou gagana o lo o faaaoga. Ma le faaaloalo. Ia, malo faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ia, mo le silafia e le sui usufono na maea nei ona saunoa, ia, o le tulaga lea na oo i ai le lafoga a se tasi o sui usufono i le tatou Pre-Sitting, leaga e te le i afio mai i le tatou Pre-Sitting. O le tulaga tonu lava lea na faapea mai ai le saunoaga a se tasi o sui usufono, faalogo Samoa i le IMF, ia ma isi saunoaga. Ia, ou te fautua atu, sa saunoa tuusao i ai le Taitai o le Malo i le tatou Pre-Sitting. Ia ma e fautua atu ia i tatou sui usufono o le Palemene, o le aoga lea o le tatou fonotaga e amata ae le i tauaofia i le Maota lenei, e faaali ai outou finagalo. O lea la ua laga mai e le Afioga i le Minisita lea, ia e tusa o saunoaga ma upu na saunoa i ai, e faapea e faalogo tatou i le IMF. Sa tali manino le Taitai o le Malo i le aso Gafua i le tatou Pre-Sitting, e leai se tulaga faapena. E avatu foi le faafautuaga i sui usufono o le tatou Palemene e le i saunoa i tulaga ia, mo le faasaoina o outou taimi i a outou lauga, o le IMF lava latou na o se mea e reference i ai lo outou finauga. A o le tatou Tulafono, o lea ua manino le anoliu o le tatou Tulafono, na ona toe teuteu o ni vaega aua le agai i luma o Samoa, aua ne i fatia le sa o Samoa. Ou te faamalamalama atu ai tulaga ia. O le mea lea, ia malie le sui usufono mo Falealupo, e i ai lou agaga, o upu ua faamauina i le tatou Hansard o lau saunoaga, ia e le faalogo Samoa i se IMF e pei ona saunoa manino lava le Taitai o le Malo i le tatou Pre-Sitting, ia ma le aso foi ananafi ma le agai i luma o le tatou Fono. O le fesoasoani atu lea a le Nofoa i le tulaga lea. Faamolemole lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na fia faasao le upu lea. O le mea moni lava o le upu na ou tautala ai, o le upu moni lava. O le Faalapotopotoga lea e ese le taua, lea foi na ala ai ona member 191 sui. O le tulaga na ala ai ona tuuina atu le manatu, o le tuualalo atu, o le a fa se finagalo? Lea ua maua, lea ua maua Falealupo, lea ua maua. E le o avatua se faaiuga a le Nofoa i le upu lea faapea e aveese. O lau saunoaga o lo o faamau uma lava i le Hansard lea e i ai. Lea ua maua. A toe tuu atu le avanoa, ua e toe talatala faavaatiu mai foi le isi lauga e tolu i ai au lauga. Ua faamuta lou avanoa Falealupo. Tuu atu le avanoa i se isi sui usufono o le Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, tulai mai le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Tupe. Faafetai i lau Afioga e tusa ai foi ma le avanoa o lenei itumalo. Ia, se i koma foi lena itu o le Maota ae se i taumamafa tasi atu i ina. ae se i i ai foi se avanoa se i tali atu ai, faaalia foi ni manatu o lenei itu. Ia, e faatulou ma faatalofa atu i le paia maualuga o le Fonousu a le Maota nei i Tiafau lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faamalo le faatoatoa faamalo foi le onosai. Ia, o le matua o lenei taeao, faatuai le toatamai ae faatelevave lou amiolelei ma lou onosai. E faatalofa atu foi i lau Afioga i le Taitai o le Maota, lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta. Lena foi itu o le Maota i le Afioga i le Taitai, Sui Taitai aemaise foi sui usufono mamalu, afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ae faapea foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Pulega ma Faalapotopotoga a le Malo, Samoa foi ua potopoto. Ia e faatalofa atu foi i le tapuaiga a Samoa. E talitonu o paia ma sa ma faigata o le a le oo i ai se faamatalaga. Ae o le a avea lenei avanoa e fai atu ai foi se motugaafa a lenei itumalo. Ia, o le itumalo lenei e talanoa sao lava i le Tulafono e pei ona opea i le Maota. E i ai upu masani na ou faalogo ai e faapea e sili le toalua i le toatasi. E i ai foi upu a le atunuu, o le aso ma le filiga, o le aso ma le mataigatila, o le tai foi ma lona taaga, o le lou ma lona fuata. Suiga po o amendments. I le matau a lenei itumalo, talu ona tutoatasi mai lo tatou atunuu i le 1962, tele ia o suiga na faia i tatou Tulafono Tumau, tatou Tulafono Constitution a le tatou atunuu, ia ma tatou Policies, o Acts, tele suiga. E le o se mea fou la mea nei o suiga po o ni amendments e fai i totonu o tatou Tulafono. E i ai foi Tulafono sa tatou suia, e i ai nai Tulafono ogaoga, suiga sa faatino foi e le tatou atunuu. O le suiga matuia lava sa tele foi le tetee i ai, e le gata o le Maota lenei, a o le mamalu foi o le tatou atunuu, le 2009 ina ua faatulai mai le Tulafono e sui ai le itu auala. Ioe, sui ai le itu auala. Molimauina le tele o lauga i le Maota lenei i tetee. Na i ai foi solo tetee a le mamalu o le atunuu. Fai mai e a? Fai mai e le saogalemu, tele tagata o le a feoti, tulou le Maota, tele taavale o le a lavevea. O fea o i ai? A lea e oo mai le taimi lenei, lea lava tatou te o i le itu auala lea na sui ai. Tele foi faamanuiaga maua e lo tatou atunuu e ala i taavale ma ua fua mai i tatou aiga i Niu Sila, Ausetalia. Ia, tele le tamaoaiga o lo tatou atunuu. Aua pei sa faafaigata ona aumai taavale i Amerika i le itu auala lea sa tatou faaaogaina. O i ina ou te manatua ai se saunoaga a le Taitai foi o le tatou atunuu i lena vaitaimi, aua tatou te fefefe e fai suiga. Ioe. O le a tatou fefefe lava e le i suia le mea. Ioe. Le mafai ona tatou iloa le lelei ma le leaga pe a tatou le o i ai e sui. O le vaai a lenei itumalo i le Tulafono, leai ma se mea o suia. O la e tumau lava aiatatau a le Kovana, tulou le Afioga Toomau. Pau lava le malosiaga lea e tau tuu atu ai ma fesoasoani le Malo, soa le pule, galulue faatasi, check and balance. E le faapea foi la o le aitutasi le tilotilo, leai, e i ai foi le taimi e sasi ai le Malo, e i ai foi le taimi e faatamala ai le faaiuga a le Malo. A o le a le mea e fai? Talanoa mai le Kovana. E two way le mea, e alu atu i o, aumai i inei. E faapena, aumai i le tatou Maota, faaali mai finagalo, faaali atu so matou vaivai e fau ai le tatou Tulafono. O le mea lea lau Afioga i le tele o lauga i lenei mataupu ma lenei Tulafono, faapea ne i te i ua afaina lo tatou atunuu. Ioe, 40 tausaga talu ai lea sa amata mai pei ona maua i le tele o saunoaga. 40 tausaga talu ai. Ese le tamaoaiga i lena vaitau, ese foi tulaga ma fesuiaiga i lena vaitau. O lea ua tatou taunuu mai i le 2026, tama o le AI lea ua tatou i ai, tele suiga fou. O lea foi la e tilotilo le tatou Malo, se i tatou o e vaai lea tulaga. E le faapea ua faaleaogaina ni fautuaga a le IMF, leai. A lea e saunoa le Minisita ma le Taitai, o lea e i ai le IMF i totonu o tatou faigamea, tatou te soa le pule. A o le a foi le finagalo tuualalo a le IMF ia tatou, ia e faapena foi ona tatou fetuutuunai. A o le atugaluga lea faapea ne i te i ua sae le vaa tatou gogoto atu i ai, ia o lea e afio atu le Kapeteni ua leva ona fealuai i vaa. Ioe. E le i sae lava se vaa i le kapeteni lea. A o le matafaioi lena a le kapeteni. E vaai atu loa o le a sae le vaa, tamomoe i le isi itu e toe faapaleni le tatou vaa. Ioe. E faapena le faiga o le... A silasila atu le faigamalo o le a tausae le vaa o Samoa, e leai se faigamalo o le a vaai atu ua sae ae tatou sasae atu ai se i tulou le Maota nei. E faapena le malilie ia lo tatou Maota, tatou o e fai le Tulafono lea i suiga lelei. Aua tatou te fefe e fai suiga lelei. A tatou o atu foi i lenei tausaga po o lea tausaga e faalelelei, ia e faapena le fetuutuunai. E le o ni Tulafono a le Tusi Paia ua tumau, leai. Pau lava lena o le Tulafono e le tatau ona tatou suia, Tulafono a Mose, Tusi Paia. A o Tulafono ia e fau e tatou, a lea na ou fai atu, talu ona tutoatasi mai Samoa, sui, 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 sui. Aisea? Sui suiga lelei, sui aua lenei taimi ua tatou i ai. O le mea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le tatou Maota nei, ia o se motugaafa lena a lenei foi itumalo, tatou o se i sui le Tulafono. Ia, a o le IMF, ia, taoto mai le IMF ia Satupaitea. Ioe, e talia foi Satupaitea ma talatalanoa i le IMF, aua o lea mo le silafia, o nei lea e uma ai lou tulaga faa-Minisita Lagolago o Tupe. Ioe, o lau lauga faamavae foi la lea o le Minisita o Tupe. E faatulou atu ai i lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Tupe, e faamalamalama atu i le Afioga i le Fofoga Fetalai, na alu ananafi o nei, o lau mai lava o au o le Lagolago Minisita o Tupe. A o lea, o lea ua ou i lalo o le Palemia. O lona uiga, e uma loa le Palemia, asiata loa lea o le a soo e tatou. Ia, alofa mai le Atua agalelei mai i le tatou Tulafono ia pasia taeao ae le i oo i le Aso Faraile. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia le tatou Maota, ae ola Satupaitea. Faafetai. Ia, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia Faleata 3, o le a se mea e fia Mo se faasao faalavelave i le lauga a le Afioga i le Sui Minisita. pe o se mea e fia faamalamalama po o le a se vaega? Ioe, o se mea e fia faamalamalama. Faafetai lava i Tulafono ia na tatou faia, e sao lelei le… O ou i le fefe e fai Tulafono. Pau lava le eseesega leaga o lea na saunoa mulimuli lava le Afioga i le Sui Minisita, o le eseesega o le Tulafono, e le i aumaia se lapataiga mai atunuu tetele i fafo i Tulafono la. Ia a o lea la ua e saunoa o le a lua fesagai ma le IMF, ia, tuu atu i ou tauau lena mea, o lena e te malamalama i ai. Faafetai. Ia malo saunoa, malo lava lau Afioga. Ia o lo o tulai mai le Afioga i le Taitai o le Malo, tuu atu le Ua ou avanoa. tulai atu e avatu le lauga, le faafetai i le lauga faamavae a le Minisita o Tupe. E pau lava lea o le mea na ou manao e fia faamalamalama ia Leala, le lauga a le sui usufono, e two way le mea. Ma le faaaloalo. Malo faafetai, faafetai i le lauga a Satupaitea, e puupuu lava ae anoa. O le mea la lea e tau o le manaia o le mea e reference i ai le lauga. Na reference agai i le taimi na sui ai le auala, sa tatou popole uma a o tu mai lea itu i lea itu o le Maota. O le a le mea ua i ai? Ua tatou fiafia. E faapena foi le agaga lea e momoli atu e le Malo i le Tulafono lenei. Malo faafetai i le lauga Satupaitea, malo faafetai le tapena. Ia o le a tuu atu le avanoa i se isi sui usufono o lo o maua pea le avanoa. Ia, maua atu o lea e tulai mai Faasaleleaga 2, o lou avanoa lenei, saunoa ia. Ia, ua faamalo faafetai mo le avanoa o lenei itumalo. O lea foi ua ou fiafia i lou vaavaai atu i le tatou taimi manava, e fetaui lelei lava minute la mo Faasaleleaga 2. O le mea lea, malo faafetai. Ofo alofa ma faatalofa i lau Afioga, ia, aemaise foi galuega o lenei aso e faapea foi le la itu o le vai i lau Afioga i le Taitai o le Malo ma lou auvaa, ia, Sui Minisita Lagolago ma lenei itu, ia malo le soifua malo le lagi e mama. fiafia i lenei taeao i le manaia o le tamua i le aoaosinasina foi i totonu o le Maota. Le sui usufono mai Salega, malo le faatoeaina. Ia po o fea lava e o i ai le aufai mafaufauga ma polokiki, ae a lelei lava le tamua, ia malo faafetai. E ioe foi lenei sui usufono e leai lava se alii o le lalolagi e le i ai i se mea. Ae malo faafetai le onosai mo galuega. Ia, e tulai lava ma le agaga faaaloalo a o faafofoga mai lou itumalo, ia o le a fai se sao aua foi lenei Tulafono taua. Ia, ae tapuai maia ma le manuia. E le umi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae fua foi le talanoa i totonu o le Maota lenei. A toe sau, e faapena ai lava le faaumiumi, a toe sau ma toe sau ai lava, ia faalogogata loa i le Nofoa. Ae o le taua ia te au, ia, e taua suiga, e taua suiga. I le vaavaai atu foi i suiga o lo o tapena nei, ia, e tilotilo foi ma le totoa i mea ane ua tatou tilotilo i ai i se faaletonu. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pau lava lea o le tuualalo i lau Afioga i le Sui Palemia po o lau Afioga foi i le Minisita, o le soifuaga o le tagata soifua, e 2 lava mea e i ai. O le taimi e lelei ai ma fiafia ai, ma le taimi foi e faaletonu ai. O lena sa matou foi tuualalo atu e le aafia nisi lagona, ae ou te tulai lava au ia faa-sui usufono, tuualalo ma le atoatoa. Afai ua tapena suiga, tapena foi se vailiu ma le aua le faamoemoe o ni faaletonu. Ae sao lelei lava, o lea foi ua ofi mai totonu o le Palemene, ua leva foi ona tautua i tua i aiga, nofo lava i inei i Samoa, e le i nofo i fafo. Ae ua taua le tatou tapena i suiga o lo o ua i ai i le taimi lenei. Ona e a? Ou te talitonu lava le faamoemoe o le Malo, sui aua se manuia. E leai lava se faamoemoe e sui leai se manuia. Ae i lou lagona faa-sui usufono, a faaletonu, aofia uma foi tatou, aofia uma ai foi tatou. Fea na i ai le sui usufono o Faasaleleaga? Fea na i ai? Na faaali sou manatu i le Tulafono lenei? O le ala lena, o le toe faamalosi lena i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Leaga e a? Tatou te i ai i suiga, tele foi ou faafitauli e tulai mai ai. Ae o lau faafetai i le aso lenei, i lou sau i totonu o le Palemene, oka se matagofie. Ou te le tautala i se viiga o se tagata, ae ou te lauga i le itu ua ou tilotilo i ai ma le tele o Paeaiga na sau ai. O le a se tou silasila? Kovana, tamaitai. Ofisa Sili, tamaitai. Loia Sili, tamaitai. Ae a le Minisita? Lau Afioga i le Taitai, o lena le feau ia te au i le aso lenei. E taua, e le o le inailau lea le sao o le itupa o tina? Ioe. Na ona ou faamanatu atu, ne i o tatou nanau foi i le itu malosi, ae taua le va lea, e taua. Leaga e i ai le tumapalapala o tina, pae ma le auli. O le lagona lena. Fai a tatou talanoa nei, toe tilotilo ma tapena. Ae pei o le lagona lena o lenei sui usufono, tatou tilotilo, e le afaina suiga, a ia tapena foi ma le itu e faaletonu ai. O le mea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o lena. Ma le tuualalo mulimuli, e le faapea o le a tatou le manaomia malo mai fafo, tatou te manaomia. Samoa, o se atunuu e itiiti, ae tatou tilotilo totoa i ni faafitauli e tupu mai tua. Ia, O le tulaga lena o lenei aso. Pe itiiti pe tele, ua fai se sao o lenei itumalo. O le ala lea na ala ai ona ou faatuatuai. Ou te tilotilo lava i le uati, ou te usitai foi i lau… leaga e le lelei se lauga e toe faaauau taeao. Ioe. A o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli atu le agaga o le faafetai tele. E fiafia lava le loto i le fonotaga ua i ai. E le fesiligia o faafofoga mai a Samoa. Taitai o le Malo ma le Taitai o le Itu Agai, e le fesiligia. Ioe. E alu alu foi, e tau faapena. A o le Paeaiga lenei, ia, tatou lafoai i le Atua, tuu i le Atua o tatou faamoemoega. E leai lava se sui usufono e le o faamoemoe i le Atua sona faamoemoega, ae leai foi se sui usufono e leai ni ona manaoga. E moi lava lau tala lea. E leai lava se sui usufono, tulou a outou Afioga, e naunau, e manao i le manao la lea ae avea ma nisi itu e le lelei ai. A ua uma ona totofi tatou e le Atua tatou te omai i inei tatou te soalaupule aua le tapuaiga a Samoa. Manuia lau Afioga i le Taitai o le Malo ma lena Itu, lou auvaa, faapea foi le Afioga i le Sao Faapito, manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi le laulau a le Failautusi ma lona… Ia, faafetai mo lou avanoa. Manuia lenei aso. Malo, malo faafetai Faasaleleaga 2 e tusa o lou finagalo faaalia. Anoa lou finagalo faaalia i le faatauaina o tina o lo o tulai mai i tofi o le Malo. Malo faafetai tapena, e puupuu lava ae anoa lou finagalo o lo o faafofoga mai lou itumalo aemaise foi o Samoa o lo o maua mai faasalalauga a le tatou. Pau lava le mea lea ua tau fefe ai le Fofoga Fetalai, o lou saunoa i le faalogotala laitiiti, po o le mea e faalogotala laitiiti agai i le Palemia po o le Fofoga Fetalai, ae le afaina. Malo faafetai. E talu ai ua tatou taunuu mai i le tatou taimi manava o le faaiuga foi lea o Taualumaga o lenei aso, e manatu o le a faapau foi i i le tatou galuega o lenei aso. E momoli tele atu le faamalo ma le faafetai i le paia o le Palemene ona o lo outou onosai ma le lavapapale pea. Faafetai mo saunoaga i le tatou Tulafono Tau Faaofi, malo tapena. E faafetaia foi le tapuaiga a sui o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo o lo o tatou mafuta pea, aemaise o nisi o le tatou atunuu o lo o tatou mafuta pea i lenei aso. Samoa i lau tapuaiga, ua faamalo faafetai i au tatalo ma lau tapuaiga, faamanuia le Atua i outou faiva. Mo le silafia e le tatou Maota, ua tapena la outou taligasua o le aoauli, le lunch i le Maota Tofilau Eti Alesana. Le paia o le Kapeneta, ua maua e faatino foi la outou fonotaga nei i le aoauli. Ua tapenaina foi e le Ofisa la outou taumafataga ma ua maea ona momoli atu i le Ofisa o le Kapeneta. A o tatou uma ua tapena le taligasua i le Maota o le Tofilau Eti Alesana. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le sui usufono mo Siumu se i e saunia se tatalo e faaiu ai le tatou fono. Tatou foi le faafetai ma le faamanu i le Atua i le Suafa Tama le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Matou faafetaia lau afio i lenei itula, le fonotaga a lau atunuu mai lava i le taeao ua sola seia aulia mai lenei itula sa lotolotoi ai lou finagalo i sui usufono uma o le Palemene aua se lauliliuina o mataupu mo se manuia lautele o si o matou atunuu. Matou te faafetaia lau afio, e te le tuulafoaiina i matou lau fanau, e te faasino faatonu i matou, e te faamamaluina foi i matou i totonu o lenei Palemene lo matou Atua. Matou te valaau i lau afio toega o lenei aso, tatou ma lau afio, tulouna i matou i lou alofa ma lou agalelei, faataunuu nisi o feau faamuli mai mo i matou lo matou Atua. Faamanuia i le Afioga i le Palemia, le Kapeneta ma le la itu o le Palemene, faapena foi le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai ma lenei foi itu o le Palemene. Faamanuia foi i le Failautusi ma ona sui aua le faafoefoeina o le matou Fono mo le saogalemu ma le fiafia i totonu o lenei Palemene lo matou Atua. ni o matou sese, matou leaga, matou te valaauina le maliu o lou alo pele Iesu Keriso ina ia mama ma agaloia i matou, ona o Iesu, i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Malo faafetai i le sui usufono mamalu e tusa o le tatou taulaga molia. Faafetai, faamanuia le Atua i lou valaauina. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le aso fono a taeao i le itula e 9:30 i le taeao.